Bonswar, nou bilten pour sa Lendi le 24 Desanm, lavey Nwel. E parey labitid, nou vwar bann gran tit. Prezidan Danny Faure i swet tou Seselwa en lafet Nwel ranpli avek lape ek lazwa e demande ki nou viv bann valer ki Zezi Kri in montre nou, parey lanmour, lapartaz ek konpasyon. Osi pour sa lokazyon, Minis Lasante i vizit bann pasyan lopital Sesel konman en siny sipor e lapresyasyon anver travayer lasante. Labank Santral i organiz en lot lafwar edikasyonnel lo servis finansyel, sa fwa si lo Pralen. E Lendonezi, i annan lafreyer ki volkan Krakatoa pou al eksploz ankor e petet okazyonn ankor en tsunami, parey sa enn avantyer ki'n touy plis ki 200 dimoun. Nouvel an detay aprezan. Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, i swet tou Seselwa en lafet Nwel ranpli avek lape e lazwa. Prezidan in demann tou Seselwa pour mazin e priy pour bann ki pe soufer, bann ki malad e bann ki lwen avek zot fanmir. Lafet Nwel, in fer remarke, i en letan spesyal ki anmenn ansanm lafanmir e zanmi pour selebre nesans e mesaz Zezi Kri e osi selebre bann valer tel ki lanmour, lapartaz avek gratitid. E Prezidan in demande ki nou viv bann valer ki Zezi Kri in montre nou. Atraver son nesans, Zezi Kri ti fer sakrifis total pour limanite e ti anmenn en mesaz iniversel pour tou. Gide par son lafwa, ti montre konpasyon e servis anver lezot. I ti koz son laverite avek lanmour. I ti donn lanmour san diskriminasyon. I pa ti fer diskriminasyon e i ti pardonn tou. I ti montre nou pour swazir en bon semen. Pour nou konman Seselwa, nenport ki lafwa, sa i bann valer ki kapab ed nou vin pli bon paran, pli bon zanmi, pli bon vwazen e pli bon sitwayen. Se sa bann valer ki merit form parti nou konpa lavi. E mesaz Prezidan pou pas antye ankor lo televizyon taler 10 er diswar lo televizyon, e sa pou lo SBC 2. E Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i dir ki Nwel i en letan spesyal dan lannen kot nou zwenn pour selebre lafwa ek tradisyon kretyen avek bann valer tolerans, lanmour e konpasyon ki nou partaze avek lezot. Dan en kominike, LDS i swet tou dimoun, pe enport zot krwayans relizye, lape e osi eksprim sipor anver bann ki akoz problenm lasante avek difikilte personnel pa kapab partisip dan sa lafet. LDS i swete ki i a kontinyen annan lape dan nou pei e partaz lazwa ki sa lokazyon i reprezante. Touzour dan sa bann menm lanbyans lafet Nwel, pasyan avek travayer lopital Sesel i apresye vizit ki Minis pour Lasante Jean-Paul Adam in fer bomaten. Minis Adam in vizit tou bann ward kot sa lopital, sa i dan kad vizit ki i fer toulezan alokazyon Nwel. Minis Adam in dir ki sa bann vizit i an siny solidarite avek bann pasyan e osi pour demontre lapresyasyon bann travayer lasante dan sa 16 sant lasante atraver pei. Ozordi i dernyen zour sa seri vizit ki ti konmanse de semenn pase. Bann zanfan ek bann travayer lasante dan sa ward ti parmi bann premye pour vwar Minis Adam. I ti pas kot sak zanfan e prezant sakenn avek en pti kado. Sa vizit in vin konman en zoli sirpriz pour laplipar paran ek zanfan. Nou'n apresye in vini, mon'n remarke Grace in kontan konman in war son kado in pran. Konman in gannyen, in dormi en kou lo la, fotografer tou in ganny portre lo la, in dormi lo la. I fer de semenn depi ki Minis Adam pe vizit sa 16 lenstitisyon lasante dan pei. E lopital Sesel i parmi bann dernyen landrwa ki i pe vizite. Minis Adam i eksplike ki bi sa vizit ki i fer tou le lannen. Personn pa kontan dan lopital dan letan Nwel ek lannen, me parfwa ou napa swa, si ou malad, ou bezwen vin dan lopital. E se pour nou montre solidarite avek pasyan ki bezwen vin dan lopital sa letan. E se osi pour nou remersye tou bann travayer lasante pour sa louvraz, sa langazman ki zot annan anver zot vokasyon. E pour nou montre sa lapresyasyon lo lapar gouvernman, me osi lo lapar lepep Seselwa, pour sa travay ki travayer lasante i fer. Apre ki ti kit ward bann zanfan, Minis avek son lantouraz ti kontinyen zot vizit kot bann lezot ward, kot in prezant sak pasyan avek en kado ki travayer sa bann ward ti'n prepare pour zot atraver led bann sponsor. Sa bann pasyan osi i byen apresye sa vizit. Byen kontan pour ozordi lavey Nwel, mon'n ganny vizit par Minis ki pa ti ekspekte. Mon vreman kontan. Ki ou'n gannyen konman kado? Well, konman kado, nou'n ganny, konman ganny juice, biskwi, bann keksoz en pe nitrisif. Kanta bann travayer lasante, sa vizit pa enn ki nouvo. Zot dir ki zot byen apresye sa bann vizit ki ganny fer tou le lannen. Yes, nou ganny zot sipor e nou kontan ki zot pase toulezan e zot war zot bann pasyan. E zot remersi nou pour sa hard work ki nou fer, sa 365 days, tough days. I montre ou pour dir i committed towards the unit and the patients and the co-workers as well. Minis Adam i dir ki in annan bokou amelyorasyon dan swen lasante pandan sa dernyen lannen ki'n pase. Nou war plis dimoun pe fer legzersis. I annan plis konpreansyon osi anver nitrisyon, sirtou dan bann lekol. Byensir, i en defi, akoz nou konnen parfwa ki zanfan natirelman zot anvi keksoz dous, zot anvi bann keksoz parey Twisties, parey nou konnen. Me nou'n war dan bann lekol, bann ansenyan, zot in war meyer rezilta letan zot enplimant sa polisi. Nou konnen i en defi parfwa pour paran, me letan nou tou nou met sa zefor ansanm, i vin meyer pour bann zanfan. Alor nou konmans war rezilta. Me nou pa kapab ekspekte osi ki sa i en keksoz ki en zour ziska lannmen tou keksoz i parfe. I en keksoz ki nou bezwen kontinyen travay lo la, nou bezwen kontinyen met lanfaz dan lekol, nou bezwen kontinyen koz lo la pli lo en baz nasyonal, e ankouraz tou dimoun pour fer zot bout. Akoz i enportan ki fodre nou pa bliye ki sak dimoun, ler nou dir mon lasante, mon responsabilite, se sak endividi ki mon kapab fer. E parfwa en pti keksoz i fer en gran diferans. Si ou pa pe fer ditou legzersis, si ou konmans fer en pe legzersis modere, i pou fer en gran diferans. Si ou redwir lakantite disik, lakantite diri, par egzanp, ki ou konsonmen, i bann keksoz senp ki nou tou nou kapab fer, me ki avek letan i fer en gran diferans. Par kont, i azoute ki i annan plizyer ka kot bann dimoun i vin konsilte pour bann maladi ki ti'n kapab ganny evite. I dir ki sa pou enn parmi bann fakter ki Minister Lasante pou travay lo la lannen prosen, atraver bann kanpanny prevansyon ek ledikasyon dan lekol. E bokou dimoun i profit lavey Nwel pour fer zot bann dernyen asa oubyen bann shopping dernyen minit. Nou lekip ti al fer en pti letour dan lavil boner apremidi pour vwar en pe lanbyans. Byensir, pour bann okazyon parey, in annan konzesyon trafik dan serten landrwa an vil e menm an deor lavil. Sitiasyon trafik dan sant lavil ver midi edmi ozordi. I paret ki transpor ti pe sirkil ase byen. Par egzanp, ti pran nou lekip anviron 5 minit sorti Hermitage pour ariv kot Lorloz. Par kont, serten dimoun ki'n vwayaz par highway menm ler in konplent konmkwa in annan bokou konzesyon, sirtou dan zanmer ant larantre Eden Island e osi pour al kot stasyon petrol Roche Caiman. Serten i dir ki zot in pas plis ki en demi erdtan dan konzesyon. Lavil de son kote in reste tre okipe, avek bokou dimoun ki ti ankor pe fer zot shopping Nwel apremidi. En keksoz remarkab se ki ozordi in annan latab en pe partou, dan enn de landrwa kot normalman ti napa. Lanbyans Nwel, nou war de trwa dimoun ozordi, mon krwar trwa kar dimoun in ganny en pti pe peye, bann dimoun ki ganny 8000, 8500, pe sey kas kase pour aranze pour kapab pas sa Nwel. So mon wish tou bann dimoun ki ganny 8000, 9000, Happy Christmas, kantmenm i en pe dir, nou pa konnen ki lannen pou anmenn pour nou. Lanbyans pe byen ale, lavant pe byen ale ziska prezan. Pa konn ziska pli tar ki mannyer pou ete. Selman pa pe mal debrouye. Lanbyans, me kantite mouvman, dimoun pe fer bokou shopping, spesyalman pour zanfan. Lavant pe mars byen, tou keksoz korek. Mon mazinen petet sel letan ki zot gannyen, apre osi lapey osi mannyer i tonbe, so zot profite la bann dernyen, dernyen moman pour zot aste, depanse. Mon'n pare pour Nwel. Menm pour bann pyeton i pa'n sitan fasil pour sirkile avek lakantite dimoun ki ti annan, sirtou dan lari bazar ek son zalantour. Mon pa pe tro antre dan sa lanbyans ki mannyer. Mon pe desann en pti kou la lari bazar, be i vreman plen, i vreman ou pa kapab sirkile. Li osi, sa ki'n desann pour en rezon. Me selman pa demann tarde, mon pe ale osi. E parey labitid, kekfwa prezan ki zot ti larzan in antre, zot war li neseser pour zot vin fer en pti shopping lo dernyen ler. Mon pa fer gran preparasyon pour li mwan. Mon pran li parey i vini. Zis en zour, ou bezwen kalkile ki ou pe fer, kwa ki ou pou fer, kwa ki ou pa pou fer. Akoz apre li, zour i kontinyen, keksoz i parey. Mwan, la Blanche Neige, parey toulezour, dimoun pe aste. Akoz sa dernyen moman ki bann dimoun pe ganny peye osi. Se sa ki zot vin lo bann dernyen moman. Toulezour mon pare pour Nwel. Toulezour. Ti a kontan ki nou tou nou zwenn ansanm, lanmen dan lanmen, konman frer ek ser. Tou fanmir koste ansanm akoz Nwel, se en zour lanmour avek lape. Lanbyans Nwel parey ou pe gete, nou en pe bizi. Lanbyans Nwel, tou dimoun in fini dan Nwel parey labitid. Alannet, tou dimoun mon krwar zot pe fer dernyen moman shopping. Manke zot, zot pe krwar tou dimoun in fini fer avan, zot anvi vin fer dernyen. Be la zot pe gete tou dimoun pe vin an menm tan dernyen menm. Mon pe zis swet tou dimoun Merry Christmas, Happy New Year 2019, ok? All the best pour tou dimoun. Tou bann dimoun, nou kontinyen, kot nou devret viv ansanm, ini, konnen ki nou annan en Sover ki sov nou. Akoz nou pa kapab tro depan lo nou menm, war. Nou pa'n ganny mete la par azar, nou ganny kree, e nou bezwen respe kreasyon. Nou kapab viv byen kanmarad pour lanmour renye dan sa pei. Bazar osi ti tre okipe. Menm si i paret ki bann peser dezot kote, zot, zot ti dan en latmosfer en pe pli detant. Posibleman laplipar dimoun ti'n fini aste zot pwason. Ver 2 zer nou ti kit bann dimoun dan zot bann demars Nwel. Tou an swetan ki sakenn in reisi ganny tou komodite e kado ki ti pou bezwen pour pas sa bon lafet Nwel. E touzour dan sa lanbyans lafet Nwel, o Praslin, band Light and Faith i egey bann rezidan kot lakaz dimoun aze Grand Anse. Apard met lanbyans Nwel dan sa fwaye avek zot lanmizik, sa group ti osi donn kado sa bann rezidan. Kot sa rezidans Grand Anse Praslin, i annan sis dimoun aze, en administrater, e i paret fasil pour asire ki zot byennet i ganny byen pran an kont, me la ki Nwel pe aprose, band Light and Faith, ki konpri bann mizisyen Pralinwa, ti'n deside vin senm lanmour, met en pe lanbyans Nwel kot sa bann trwazyenm az. Band Light and Faith ti anmenn lanmizik, bann pti manzay e rafresisman, e en kado pour sakenn pour mark sa moman festivite. Band leader Jean-Marie Bistoquet i dir ki sak lannen zot fer en zes parey e i toultan en plezir pour partaz en letan avek sa bann dimoun. Gran lazwa pour partaz sa letan avek zot, petet pa tou dimoun ki ganny sans vini, petet menm fanmir, me nou, nou vini, nou aport sa soutyen pour zot, nou aport sa lazwa Nwel, sa lanmour Nwel, ki nou partaz avek zot. E pour nou, sa i vreman, vreman zwaye, nou pou fer li pour si lontan ki nou kapab. Sa ki ti kapab danse ti degourdi lazanm, e byensir, ti annan ki ti pli adyese ki bann lezot koleg, me sa ki pa ti kapab leve, ti bouz lanmenm lo zot sez. Administrater sa landrwa, Cindy Jean, i dir ki sa lesanz kado avek sa bann rezidan, i fer zot santi ki Nwel pe aprose. Byen apresye, nou kontan, zot in adopte sa, tou le lannen zot vin fer sa zes, preski lo 4 an ki zot pe fer li. Lesanz ti kado avek bann rezidan. I fer zot feel Christmas, zot osi fer zot konnen zot pa'n ganny oubliye, zot pa tousel. Sirman sa bann sitwayen aze in byen konmans Nwel. E tanto pou osi annan lanmes Nwel dan bann parwas atraver pei e demen osi. Nou kontinyen avek larestan nouvel nasyonal ek enternasyonal. Bann Pralinwa in aprofondi zot konesans lo diferan servis finansyel ki annan dan pei atraver en lafwar edikasyonnel. E Gouverner Labank Santral i dir ki sa aktivite i form parti lenplimantasyon stratezi finansyel 2017 a 2020. Plizyer lenstitisyon finansyel, enkli Labank Santral, Lotorite Servis Finansyel, Labank Komersyal, Biro Lesanz e Lakonpannyen Lasirans, ti prezan pour montre bann servis ki zot ofer. Dan son ladres, Gouverner Labank Santral, ki osi Chairman Komite Stratezi Ledikasyon Finansyel, Caroline Abel, ti dir ki sa lafwar i form parti dan lenplimantasyon stratezi finansyel 2017-2020. I enportan dan en lekonomi kot bann tou diferan dimoun manm piblik ordiner, biznes, gouvernman, i byen edike lo bann sitiasyon finansyel, akoz nou oule ki nou byennet finansyel i vin en konponan enportan dan nou bann desizyon toulezour. Akoz en dimoun ki byen edike, i vedir en lekonomi ki pou solid e rezilyan dan fitir. So, sa i en mesaz ki nou le fer pase atraver sa lafwar ki nou'n anmenn li lo Praslin, akoz nou pa le ki nou dir nou fer nou bann aktivite zis lo Mahé, nou le fer sir ki maksimonm piblik dan Sesel i resevwar sa lenformasyon. Lo son kote, direkter seksyon rezistrar kot Lotorite Servis Finansyel, Randolph Samson, ti ankouraz manm piblik pour eksplor bann diferan servis finansyel e rod konsey ki mannyer sa bann servis i kapab ganny servi dan en fason pli efikas e osi konn bann risk ki asosye avek. Financial inclusion i pa pour dimoun ki neseserman annan larzan, ki neseserman annan ledikasyon, me i pour tou dimoun. I zis ki zot bezwen konpran bann diferan prodwi ki vin anba financial services. OK, so nou annan bann labank, diferan servis anba labank, me selman lo kote ki FSA nou, nou regulate, i annan insurance, e i annan diferan prodwi anba insurance, par egzanp, ki kapab deservi Seselwa, basically. H Savvy Insurance e Nouvobanq ti de parmi sa plizyer servis finansyel ki ti pe market zot prodwi. Nou pe profit sa lokazyon pour nou promot nou bann nouvo prodwi, ki enkli nou bann nouvo debit cards, OK, UnionPay avek Visa. E dezyenmman, nou pe profit sa lokazyon pour nou koz en pti pe lo nou bann diferan loan ki nou pe ofer. Osi, nou'n vin avek plito bann lenformasyon ki annan pour fer avek lasirans, kwa sa lasirans, bann diferan prodwi lasirans ki nou ofer. Konnen parfwa dimoun i mazin lasirans an term zot zis ranmas nou larzan, me selman nou, nou le fer dimoun osi konpran ki petet si demen i annan en risk, en keksoz ki arive, en aksidan loto, ou osi ou annan ensekirite pour dir be ou a kapab ganny en konmansman, swa pour rekonmanse, ouswa ou reganny sa keksoz ki ou ti annan vreman. Sa lafwar i swiv de lezot aktivite ki Labank Santral in organize lo Praslin, parmi ti rankont piblik lo metod peyman elektronik. Anbasader Beryl Samson i prezant son let akreditasyon avek Prezidan Konsey Eropeen Donald Tusk pli boner sa semenn dan kapital Labelzik, Bruxelles, kot sa seremoni in eksprim lapresyasyon ek gratitid lepep Seselwa pour sipor ki Linyon Eropeen i donn Sesel. Zot in diskit lo plizyer size, enkli en lakor partenarya ekonomik, sanzman klima ek lapes. Anbasader Samson in osi dir ki Sesel i an faver negosyasyon ant bann pei manm ACP, Lafrik, Karaib e Pasifik, ki enkli Sesel, lo en nouvo lakor partenarya ki pou konmans an 2020. Nou vwar bann gran tit ki'n fer sa bilten laswar. Prezidan Danny Faure i swet tou Seselwa en lafet Nwel ranpli avek lape, lazwa, e demande ki nou viv bann valer ki Zezi Kri in montre nou, parey lanmour, lapartaz e konpasyon. Osi pour sa lokazyon Nwel, Minis Lasante i vizit bann pasyan lopital Sesel konman en siny sipor e lapresyasyon anver travayer lasante. Labank Santral i organiz en lot lafwar edikasyonnel lo servis finansyel, sa fwa si Praslin. E aletranze, Lendonezi i annan lafreyer ki volkan Krakatoa pou al eksploz ankor e petet okazyonn ankor en sounami parey sa enn avantyer ki'n touy plis ki 200 dimoun. Vwala, nou bilten i termin la, me mon le zis fer ou rapel ki nou pou kit zot ankor en pti moman dan lanbyans Nwel, kot Kids and Youth for Christ, lopital Sesel, ti pe sant bann sanson pour bann pasyan laba. Nou pou kit zot lo sa not pour Nwel. Mon ava dir zot bonswar, ziska laprosenn fwa.